Morning everyone, hingkha hingkhe ang khe tabuk hingkha hingkhe mui masing mosideng khaikha kisa bwchwlwi gwnang ani roni no khagwi songmani thok swinai tabuk hingkha hingkhe ang kisa chai naigrana kho thoda thok hingkha som moso rok khe ang thik kheno rwkha hai se hingkhe chaino tongmani mar wngkha. Oh, mondango thangphuru hingkha hingkhe mui masing mosideng swnamwi talangnai awang hingkha hingkhe aroni pai chanai aro manthogo awang bangwi rok, guys. 20 taka se abo. Kunu sar sur kwrwi. 20 taka ni se phaisa kek kek mani konai di. Tabuk saigena. Tabuk khai. Bwswk dam khai? 120. 110 da? Tei 10 taka khai. Sabni oro. Basui singha laha dogano. Iro dadi bo phatani. O phataro borok kaham tongo. Oh. Sudi. Suya. Ma, ma rwngnai nini abo. Je kunu sungna kha pete, pete, pete si. Rwchapbai bwle sago. Hinkhe milok bosok sabaikha hinkhe ang tini horono bwtwi cha sinai bono ekdom kwlwi kwlwi mar kheno thoknai hai se tabuk khe ang bono mui sungnai. Milok bosok saibaikha kwbangma wngkha bwle chwng kwnwi cha tongnai se. Obo ang puran sungwi rwbainai, puran sungwi rwbainai hinkhe obo cha phudu kwlwi kwlwi bini bosokni o norom norom kokhoroi kokhoroi obono bo ang tini ri chanai bui cha o sao. Hinkhe yang khe bwlai obono ang tabuk bora khainai dal bai, dal bora swnamnai hinkhe tabuk khe sungsinai ta bwtwi chanai horo phano wngthung. Bwtwi chanai logi logi hinkhe thokya diba. Som rinai hiko aswk tei thaisa rwnai. Wngkha. Bwtwi kutukgwi tongkha tabuk ang moso rinai. Ani mui to kutugwi tongo hai diba guys, nahadi ekdom bwtwi mar khe muphuna nango hai sa mui thokya. Di ani yango khai milok bosok bwswk kaham kaham wngkha. Nala 20 taka ni se bwswk man hinkhe obono ang pura no sungwi rwbai sinai bwtwi yang khe berma rok khai to riya kho moso khai ri rikha. Hinkhe guys ani mui munkha kari sinai tongo. Guys, iko norok nugwi mankha na. Bora khainai ang ta o jaga ni. Iko o jaga moso kisa ri paijak. Moso bai dal kuruk paikha. Hinkhe hai phano o jaga bo moso tongo, tangkha piyaj tongo, tabo ang bora swnamnai milok bwlai ni bora ta. Iko ani milok mui tongmani paikha bwtwi thuklubwi risinai. O plate tamse sitrai tongkha. Iko hwnkha ang oro som ri paikha. O swtwi rwna tongkho pogwi tong. Hinkhe ang tabuk obono saplo bai sinai. Karai boksai rwjak kha. Yango khe ready khai paikha. Yak bai sapikha ang bono jotono saplwi rwbaikha. Hinkhe moso khe kisa kwbang khe rwkha. Hinkhe iko yango tei kisa se bara tongo. Hinkhe abono hwnkha khe ulo bwlai bangwi thangkha ta bwlai hwnkha hinkhe obono ang moida bai taisa serna nai ta. Thok ri rikha. Hinkhe ang tabuk khe serwi tongkha. Hinkhe ang tabuk khe serwi tongkha. Hinkhe ko ani bora serbaikha. Yang khe o milok bwlaino tei kisa tongmani no bajar khe rikha kisa jak khaiwi. Hinkhe yang khe ko metrong motrong hai se wng sio. Tangkomo tata tayung bwtwi hai. Tayung tayung bwtwi hai wngwi tong hai ko. Naidi. Naidi. Bwswk kaham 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 wngwi tongkha. Thoksinai tini khai. Chai naigrana kaisa. Thonga.